Yián goille añálla luksan óibo. Kiyé de asé luksan deké, yián goille kiyé luksan deké, ar kiyé yián goille baade háir deké, montor Allaye hoódde, شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Hóde háirat de sóol, beggín Allaye ziyán saá yían baade, tuáñra soódde héndilla honódin ói no fare. Hóde ibár mazé, hóde tuáñrattú ki gorá foribó? Tuáñrattú mone hoódde, jihad ibá de asé, tuáñr mone hoódde héndilla no, hóde tuáñrattú yían sabut gorá foribó. Sabut gorá foribó, yíanor bútore Allah ki raikké, Allaye zane de. Allaye jinis yíanor bútore, lorai ibár bútore ki raikké de yían Allaye zane de. Hóde tuáñrattú, tuáñr jinis ókkol, tuáñr mon sámota no de yían Allah buli, tuñí yíanore ektebar no goijjó. Yían óilde asé de, guná buli no thaijjó, hósara buli no thaijjó. Tuáñrattú yíanore, yíanor bútore ki asé de yían Allah behétor zane. Allaye behétor zane, tuáñrare Allaye ki gorí dibo? Zodi se tuñí yíanore, zodi se kurbani dódde óile tuáñr monore, moncáre, tuáñr acáre, giyan buddíre zodi tuñí kurbani dódde óile, tuñí muúmikká zaiyóre, tuñí yíanor mazé háir lot faiba. Tuáñr acá fura óibo de héndilla ekkán ham duniyar mazé tuñí lot faiba. Ar ziíne bicí muhábbot goré de jinis ókkol óre, hítattú yían montor duniyar mazé kúb muhábbot eriya. Híte muhábbot goré. Mani, híte muhábbot goré de jinis ín, hítalla de asé de híte luksan dekér. Hóde yá baade tuñí zibá lorai soler, lorai íbar mazé tuáñr muhábbotor jinis dóngco ói zaileyó, tuñí lorai yíanore sabut ar goró. Lorai íbare tuñí sabut goró, tuñí íbare ektelar no goijjó. Zodi se tuáñr mon sámota noór buli tuáñr de asé de bicí muhábbot goré de jinis ókkol de asé de luksan ói zargói buli, tuñí yíanore muúntu aniyóre tuñí ektelar no goijjó, yían tuñí faida dekó de, Allaye yíanor bútore tuáñlla faida no raké. Allaye tuáñlla jinis yíanor uore, tuáñr demak ziyánor uore báfor, tuáñr giyan ziyánor uore diyó, tuñí zinor uore muhábbot gorór, hínor uore Allaye tuáñlla kamiyab no raké. Tuñí yíanor muhábbot sáriyoré, tuñí de asé de jihad ziyán soler, híanor mazé tuñí de asé de ki tágo, sabet kodom tágo. Híanor mazé tuñí ektelabi no goró. Yíanore tuñí de asé de dóngco óiballa rasta no goijjó. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Allaye ziyán goré, híyan óibo de, híyar baáre tuáñra faidar mazé honódin foóñsi no faribá. Tuáñra honódin foóñsi no faribá. Cór óileyo Allaye ziyán gorér, híyanor mazé tuáñra de asé de, tuáñra ehón cór dehóddiri. Tuáñra mosibot dehóddiri, mosibot yíanor bútore tuáñralla Allaye kamiyab raikké de yían tuáñra no dekór, Allaye dekér. لا تعلمون, tuáñra no zano. Allaye hoódde tuáñra no zano. No zano de yían tuáñrattú ziíne faida dekó, faida dekí baade, mani tuáñr faida luksan ódde dekí baade tuñí yíanore sabut goró. Ar yíanor mazé faida asé né luksan asé, Allah behétor zane. Háil óibo né cór óibo, yían tuñí no zano, ende tuñí duniyar uore dekódde. Tuñí duniyar uore yíanor mazé kiyas goródde, tuñí demak lagódde, tuñí giyan buddí doódde, tuñí báfodde, montor híyanor mazé furafuri tuáñlla háir asé né cór asé, Allah behétor zane. Te hétolla ehón añárar hodún manúic, macállah, bibinno dóilla de asé de, sualat ókkol aníyore, añárar Amirul Muhtaram Abu Ammar Jununir uore, hítara fit goríyore, ehón de asé de, nize eggúa lorai soler de, nizor eggúa toiyar óiye de, Allaye toiyar gorí diyé de, honó Ruáingaye toiyar goijjé de no. Ibá Ruáingaye sapotar goijjé, kessú maincé, bicí hom maincé sapotar goijjé. Bec maincé de asé de, bicí ektelafir zoriya. Aijja 8-9 bosór de asé de, hodún aduya Mog loiyaré lorai gorá no foré. E Kuranor ayat ibáttu furafuri de asé de, bairot de, Allar hotá loiyaré nizor giyan buddí Allar Kuranor uzu do, Allar hotár uzu do. E nizor giyan buddí, nizor zimmadari añára muúmikká loizai, nizor acáre muúmikká loizonor zoriya, aijja 9 bosór Bangladec de asé de, ekkeda Pakistanottú sádin goijjíl de 9 mac laiggíl de. Añára 2016 lóti 2025 aigiyói goi, 25 adde sair hodún 9 bosór. E 9 bosór mula añára de asé de uggúa Allaye banaiyóre diyé de tonzim. E tonzim ibáre estemal gorí añára kalla hodún adiya Mogóttu Allaye muruda buli hoiyé taráre. Bibinno ayator mazé muruda en hoiyé. E murudar muúntu Allar zinda manúic luksan ói zargói. E Kuranor ayat ibár mazé hoiyé de, hodúne de asé de, hítar de asé de bicí só-sompotti muhábbot goré de jinis, hítar muhábbot goré de giyan buddí, híte dekér de, e jihád ibár zoriya añárálla endilla dóngco óibo en hoiyóre Mogor fokké giyói. Montor Allaye hoó de, tuñí ziyán báfor, híyanor mazé tuáñr kamiyabi nái. Yíanor mazé tuñí de asé de, Allar uore de asé de, ki goró? Ekin goró. Yían Allaye zane de, kamiyabi asé né nái, Allaye zane de. Tuñí ze jinisor uore muhábbot goríyore, e jihád ibáre de asé de ektelaf gorór, montor jinis ibár mazé Allaye kamiyab no raké, borabor no raké né naki raikké tuáñra só. Aijja añára zimmadarir uore de asé de añára nize muhábbot goijjí de hétolla buli, añára de asé de kamiyabit foóñsi no fari. Ar kessú nizor de asé de kuwótor uore muhábbot goijjí de, kuwót añárattú nái de hétolla buli, Mog loiyaré miliyóre, kuwót jamaiyóre de asé de, militeri loi ze larái goríyum buli hoó, baade kessú Mogor uzu giyé goi. Yíanor mazé Allah zane de, yíanor mazé kamiyabi no raké de, tóile añára kamiyabir mazé foóñsi no fari. E Kuranor ayat ibáttu ektelafir hotá yó beggún lagiyé goi, ettefakor hotá yó beggún lagiyé goi. Te héçe zibáye, manúic zibá sabet kodom asé, ek hotár uore, ek hotár uore zibá sabet kodom asé, Allaye hoó de, tuáñra ferecan ówa no foribó. Allah behétor zane, tuáñra Allar uore de asé de ekin goríyore, tuáñra de asé de beggúne híyanore de asé de ki goró, somorton goró. Ziyán tuáñrar ulda lager, tuáñrattú mosibot lager, ar tuáñrar muhábbotor jinis dóngco ói zargói de, híyanore de asé de tuáñra nizor muhábbotor jinisore de asé de tuáñra kurbani goríyore. Tuáñr mone saádde Mogor fúañti zaibálla. Tuáñr monore firaiyóre, tuñí ziyánor mazé faida no dekór. Allaye hoó de tuñí faida no dekór de yíanor mazé añí faida dekír. Kuranor ayat zibá foijjí íbar mazé Allaye hoó de, tuñí ziyán faida no dekór, híyanor mazé añí faida dekír de hétolla, añí de asé de tuáñrare hínore kurbani diyóre, tuáñr monore kurbani di, tuáñr demakore kurbani di, tuáñr niyotore kurbani di, tuáñr sompottire kurbani di, tuáñr elómore kurbani di, tuáñr de asé thinninore kurbani di. Tuñí de asé ziyánor uore beci, beci muhábbot gorór, híyanore sári do, híyanore sáriyóre, ziyánore tuñí ebbe muhábbot no goró, ziyánor mazé tuñí nakam dekór, híyanore tuñí somorton goró. Ziyánor mazé tuñí nakam dekór, híyanore somorton goró. Zodi se híyanore somorton goró de óile, Allaye zane de, tuáñrar kamiyabi hoçé, tuáñrar nakam hoçé, Allaye behétor zane. Cóorat de háir beggún Allar átot, tuáñra Allar uore sári diyóre, ziyánor mazé tuáñrattú ferecani lager, ziyánore muhábbot no lager, tuáñra híyanore somorton goró. Allaye mesal híkka gorí diyé de. Hoó de larái zettór mazé óibo, híba héçe hoó de, kessúttu hoó de, híyanore de asé de, omullo buzíbo. Omullo buzíbo, tar de asé de mon cámatam noóibo. Híyanor mazé, hítar mon cámatam noóileyo, Allaye sailé híyanor mazé tuáñr mon cáre furai dibo, furai dibo, tuñí de asé de muúmikká lot faiba. Te hétolla Kuranor ayat ibá zodi añára loito saidde óile ibá loiyaré, añára zodi giya goittó saidde óile furafuri añára faiyí de no faisó. Añárattú beci manúic de asé de Mog bagi somorton ói giyé goi. Beci manúic militeri somorton ói giyé goi. Beci manúic RSO somorton ói giyé goi. Beci manúic Islami Mar somorton ói giyé goi. Beci manúic de asé de ARU somorton ói giyé goi. Beggúlin somorton hínore kurbani diyóre zodi se Abu Ammar Jununi zibá asé, ibá ziyán gorér híyanor mazé zodi se tuáñra nakam dekíleyo, Allaye héçe kamiyabi raikké. E Kuranor ayat ibár zoriya sabut de, héçe Allaye kamiyabi raikké. Montor kamiyabi mazé foóñsi no fari de kiyólla, edún firka boni giyé goi de étolla añára. Añára edún firka boni giyé goi de, zeén niki Allaye saádde jamaat íba mumikká hodom mari no fare. Montor híya baade Allaye hoódde zodi se ítara zodi se híya baade zodi se híinore aññí hoiyí de híinore kurbani diyóre, Allar acár uore, Allar niyamotor uore, Allar uore ekin goríyore zodi tará yíanor mazé cámil no dóile, ze manúic yían loiyaré jihad yíanor mazé sabet kodom asé, manúic ín kamiyab. Aijja noóile hailla, hailla noóile furu, furu noóile toccú, hítararé keéngorí kamiyab goríbo de yían Allaye ar bibinno ayator mazé hoói diyé. Tarár hokké Allaye keéngorí kamiyab goríbo de yían Allaye bibinno ayator mazé hoói diyé. Te hétolla aijjó thaim asé de ibár mazé ettalabi manúic tákibo, ziín hás gorí ARSA re sapotar goró manúic íinoré hoiddé. Allar waste báiyain, honó ekkán ham goittí mocarar sáte goró. Honó ekkán ham goittí mocarar sáte goró, sár mottú golom no fán. Mocara no goríyore ham ekkán goittó zaiyóre, añárar de asé zibá lidar accíl, lidar foijjonto añára de asé de ehón hára felaiyí. Ar duniyai añáráre ziyán misá hotá hoiyóre, búlot, búl deháiyore añáráre de asé de tará ekké de asé de ziyán añárar uore de asé de elzam lagar, yían gollot hotá. Añáráttu neta nái de hétolla, añárar zimmadar nái de hétolla, añárar ham gorí no farer buli hoór. Tui añárar zimmadar uore tará bon gorí felaiyé. Añárar zimmadar loi tará taalukat óiyore, mulakat óiyore, añárar zimmadar loi miliyore, hon dece ham goríbolla kucíc goijjé, honíkka no goré de kiyólla, añárar zoriya. Toi híba uggúa Ruáingar keñça boinné de hétolla buli íbare ítara bon goríyo saiyé. Híya baade honó larái ziyán soler yían honó bon gorí faijjé né? Ek sekendolla dó bon gorí no fare. Ek sekendolla dó bon gorí no fare. Te yá baade añára zodi se sóiyi mazé sabet kodom táidde óile, incáallah, añárar kamiyabi Allaye keén keén gorí aní dibo de yían Kuranor mazé bibinno ayator mazé hoiyé, te héndilla gorí aní dibo. Toi añára zine Salvation Armyre sapotar gorí, Allar waste añára nizor zimmadari ar mumikká no loi zai, añára mocarar sáte asé de thaimmanore añára sóiyi rastar mazé estemal goríyum buli acá gorír. Ar zedún báiyain etókkal ettalabi goijjó, onorá nizoré nize híanoré gollot mone goríyoré, onorá koumor hañsé maf saiyóre, duniyai zane fán gorí, onorá de asé de wada hát gorí, koume biccác gorí de héndilla wada hát gorí, koumor loi habas fanna gorí, onorá ettefakot aiyór de óile, duniyaittú iman loiyaré moribar ekkán rasta asé. Zodi se tuáñra aijjó foijjonto koumor beimani, koum loiyaré beimani gorór de óile, Allar loiyaré beimani gorór de, Allar din loiyaré beimani gorór, Allar nobir loiyaré beimani gorór, Allar kanun loiyaré beimani gorór, Allar Kuran loiyaré beimani gorór. Zodi se Allar Kuran loiyaré beimani gorór de óile, onorá ki óiba de yían onorá zano, yían añárattú honó zanai diya no foré, yían kemota Allar átor mazé asé. Montor tuáñra Kuranoré buzór de óile, buzór de óile, tuáñra ki óiba de yían tuáñra nizoré nize hoi faribá, añára hálla ezahar goittám, yían Allaye ezahar goríbo kiyamotor maçot.